La femme sirène. Dans un village posé entre la mer et la savane, vivait une jeune femme que personne ne comprenait vraiment. On l'appelait Niala. Chaque matin, elle marchait seule au bord de l'eau, son foulard coloré serré sur la tête, ses bracelets chantant doucement, son regard perdu dans l'horizon. Elle semblait écouter quelque chose que les autres ne pouvaient pas entendre, comme si la mer lui parlait. Les femmes l'admiraient. Les hommes la respectaient. Les jeunes filles voulaient lui ressembler. Mais derrière son calme se cachait un secret ancien. La nuit, quand tout le village dormait, Niala retournait à la mer. Elle retirait ses sandales, avançait dans l'eau sombre, et murmurait « Mer océan, je suis prête ». Alors son corps frémissait. Ses jambes disparaissaient dans l'écume. Une queue brillante, couleur de lune, apparaissait. Niala devenait la femme sirène. Fille de l'océan et de la terre, elle portait deux mondes en elle. Le jour, humaine. La nuit, gardienne des profondeurs. Un soir, un jeune pêcheur nommé Cassim fut pris dans une tempête. Sa pirogue se brisa. La mer l'engloutit. Niala, sous sa forme de sirène, le sauva. Elle le ramena sur le rivage et resta près de lui jusqu'à l'aube. Quand Cassim ouvrit les yeux, il vit une femme en pagne, trempée, tremblante, le regard plein d'inquiétude. Il ne savait pas qu'il regardait la même créature qu'il avait sauvée. Jour après jour, Cassim chercha à revoir Niala. Ils parlèrent. Ils rirent. Ils se confièrent leurs blessures. Mais Niala portait un fardeau, si un humain découvrait son secret, elle serait condamnée à quitter le monde des hommes à jamais. Et pourtant, son cœur battait pour Cassim. Un ancien du village soupçonnait Niala. Une nuit, il suivit ses pas, et la vit entrer dans la mer. Il cria. Les villageois arrivèrent. Ils virent la queue briller sous la lune. La vérité éclata. À l'aube, Niala fut conduite au rivage. L'océan l'appelait. Le village la regardait. Cassim s'avança. Si tu pars, mon cœur part avec toi. Si tu restes, je reste. Les vagues montaient. Le vent soufflait. Niala devait choisir entre l'amour humain et son monde secret. Elle posa sa main sur celle de Cassim.